Na
Fetalailu tatualio Yesu Kiriso. Wa nei le ola mona tutu. O le patutu mai a te au. E ui lava noti ai ola lava ia. O tangata mokui patutu mai a te au. E le oti lava I la tau e whalau. Jesus our Lord says, I am the resurrection and the life. Those who believe in me, even though they die, will live. And everyone who lives and believes in me will live forever. Amae tatu tatu e ola moia lava. E le oti foi se tatu moia lava. Wa fai tatou te oti molele. Tatou te ola e ola e molele. Tangata manala molele tatou. Wa mela leo mani wai ke riso. Mo wa tatu mai. Wa soi fuai. E ne fai o ia mani o e ola. Tatou e ola. We do not live to ourselves. We do not die to ourselves. If we live to the Lord. And if we die to the Lord. So then, whether we live or whether we die, we are people of the Lord. For to this end, Christ died and lived again, so that He might be Lord of both the living and the dead.
vai le whakamai ola i le toi tumai o tātou leo Iesu Kiriso. Lau sunga le te tai le sauninga, lau sunga le whakamau le sinoti, leo o mautu mai le sao lo tātou uso. Talengi ia Galuvao Taua'aletoa Galuvao. Awa ona toi sauninga i le nei tai au. Le ava ma le whaaloalo. Amen. Ole nei, se asa tātou upu i nei mea, a whai wāo mai tātou le atua, o ai se whāsanga tau mai ia i tātou. O ai se nā te whaate e seina mai i tātou le alofa o ke liso, o le puapua ngā ea, po le atua tu vale po le saua, a wāua wha umatia le oti le manu malo, leo tie o fea o iai lo tui, le tunga mau e o fea ea lo manu malo. Vivi atu ia o tau ia iova, a waile lei o ia, e whaava vaulava lo na lofa. Amene. G-VAI lo mātou atua pai ai. Ua mātou lalango whatasi lo whale tāpua ili nei ansu fau. Ina ua whaialava o lo whina ngalo. Ai tu o mātou loto. Manawa mai mo I mātou le o ke sene o le o le fau. E whātupu nai lo mātou malos. E ala I le wheau ma le ngaruenga wha leo leo ma moe o le so. To e sauningo lo mātou uso nei. Ke liso o Yesu wa mātou wole ma wala ua tuai. Amene. Alela lole, pa ia sauninga. Awanoa le lei. Fia e whawheloa I ma whatalofa. Pa ia maualunga o le sauninga. To e sauninga o no tātou uso nei. Te lainga iam tau tu ane le suafa Taua'aletoa Rolani Galuvao. Mai le matanga luenga I tai amua I tu malo au kilani. Si noti Samoa e kalesia Metotisi, New Zealand na punou mangalue ai. I le tele o tausanga, se I olava, I na ua ae, I whanua le turinga sia, I le fina ngalo whaito tasi o lo tātou tāpa au. Whawheloa I ma whatalofa, pa ia mawalunga I le au whaingaluenga, sunga I tausi tu malo, mai le tu malo kilani, maise te malolo man malo. Tanga luenga I tai amua, Samoa o poto. Whawheloa I Papatoetoe, pa io ai ngalua, mai tulau maunga se o lava I whanau ni taulanga soifua, e fia e whawheloa I ma whatalofa,
malo a fua i lau maua malo pale malo le on sai whaafitai le whātoa a o tātou whenga iai ma le wala aua le atua e whaasino i titono pa ia o a ingalua. Whaisi tō tele o tātou sauninga, te nofo i o loo iai i la tau o loo ngā solomai, o le melea i a lava pēr lo tātou on sai, i e tu sai mo lo tātou tau whaofi titono le nei manu, i a awa sauninga o lo tātou sonei man whaanoano. Le a tātou vile tu o le pese o saunia, e le mtanga luenga i tai au mua mai alea, ma lau le man whaanoano, i le tamao le tumalo i au kilani, i a mo lo tātou tānusanga.
mātou mo le atua. E ala le tātou tā. Se o tātou tā. Lo mātou tua whaamawe. Lo mātou te mā whaale langi oe. Lo mātou te mā. O oe lava o le te mā o le alofa whaama. Whaamaula. O le atua lea. O le atua e pa ia. E pa ia lava lau o fio lo mātua tua. Wa o le atua e mamana. O le atua e siri ese. Siri ese lava lau o fio. A o le atua e mamalu. E mamalu oe le pule au le atua sili. E mamalu oe le atua. E matautia. A o le atua e ofo fungia. O lo mātua tua lea. E ala usu. E malo lo. I le vi inga ma le whaftai e le au no. O mātou a mātou le whaftai tele no mātou tua e nei tai afo. A lele ua e le liu le ato le oti. I se tai au mātango fia o se tai au le le. Whaftai tele lava le tua. O lo mana leo le mana la vea i le pongisa. Sai leo manu lo mātou wola o whaia ni malolonga lo mātou tua. Tele fia, tele file mua o le malosi o mātou maua le nei tai. A o se tai au fo iwa e foa i lo mātou wola ma le malosi. A o lea tai au lo o afifi ai o mea uma. Ua e saunia le lei mo i mātou le nei asu. Whaaftai lo mātou tua. Whaaftai tere lama. So mātou wawa no le nei tai au. Ua e saunia. Ua e ao alofa ma le ao tai mai o lo nu o lo ainga. I le nei tai au. Whaaftai tere le tua. I le malosi ma leo. O aso e whao popo e lo mātou ola ma le malosi. O lau tau singa e le au noa. O lau fesosoani e le au noa. O lo lavanga le lo mātou. E ere taritonunga. Tau manuia i mātou uma lava nei aso. Ai whaaftai tēne. Leo wa mātou poto i lo manu nei. Langi maino mātou o sinoti. So e fua manui o au na lau fio. Ai a le langi matafi o a inga ilo. Wo mai masani o alo mawhanau mātou whaaftei tele. I le anganga e whaatu mulia e le fia ma le whaaftai. Whaaftai le tua. Mātou te toe mānatu lava i lo wanga lei. Si o mātou tamane. Le tele ma le ano ma le whaula i o lo wanga lei lo mātou tua. Ana mua ma le taimi wamawai. A o le nei la masu. Wha tele ina la mātou nganga whafta. E ui lava o no mawa e mawhtanga pele ina ma ainga ma whanau. Alo mātou whātua tuana moni a te oe taritonu. O lo manuia tusa i mātou umalawa nei. Whaftai tele lea tua. Whaftai mo nei aso fuafuaina. A wātou e sauninga mo si o mātou tamanei. Lo mana alofa, le mana whaamaisi o le mana mawhanwhana. Wāfu ai le nei taia. Whaftai lea tua.
Mātou whāwhtai lava I le mamana o lo wanga lei, le mamana o le anganga pa ia, le soasoani ta I tō luaino I mātou. Maua manatu ma mawhauwhaunga o le while mo. Ai mātou samawani pēr ma muli tai. E ala I le poto ma le malamalamo Iesu Keriso lo mātou wari. Ai mātou whaamaulalo ma whātou ese nei tai. Mole. Ia oi mātou lama ese. Ai mātou wifu atu whātou ese I olu. Le atu ai. Wani o mātou waiwainga ni whale tonu a leo. Anga lei ma whaamanga loina I mātou umala. Mātou tāno le atu ai maisi. Si o mātou tamanei o tu uai le mafta. Sona whale tonu se le vama oelo mātou tu. Wha mole ia e whaamanga. Ai lofa ina le yasu. Mātou te mawhai o mea umoi le awai o oelo mātou tua. Pe soasoani mai le toe mawhitanga I tāpua inga I ate oele ne yasu. Lau a fionga pa ia o le tusa mātou te fia whaalongo ia. Anga leima. E utu ina le a fionga le selo mātou tamaha. Se fe au mole o le yasu mātou te whaalongo lama. A o feta lai oelo mātou tu. Whamanuia I le whaitawina o lau tusa. O le aso fina ngalo se fe au e mole mai. Ia whateleina I le mamana o oelo mātou tu. Mātou talo ia whamanuia I le mātou maftang nei. Ia maua le soifua manuia o ainga ngalua. O alo ma whanau tau mau mai o mawaile maftang whamanuia lau whio. Whamanuia le matanga luenga I tai au mua. Ne atu ai whaingata maftanga ma le au oni. A o lo lava mana e mawhanwhana whamulemo. Anga leilo mātou tua. Ia mātou tano lea se soasoani mai. Wafoi ni vaivainga ma ni whale tonu I mātou. Ia ua sila fia e lau fio. Whamoe moenga. Wātou I whamoe moenga ma le mawhtanga ma le tamane I anga lei. Ia iai le alofa fisosani. Ia iai le alofa whamanuia o oelo mātou. Ai mana tua foi le nei tāpo inga. Oe o le ato toa le malosi. Mātou talo whaamole lau whaamanolo. Whaamanuia e lau sinoti. O lau ngā luenga o malawa lo mātou tua. Ia ai maise o e ua maua le mawhtanga nei aso. Whaatu muina I mātou le whaamanuianga o lo mātou tua. Mātou talo lea. E ala I le suafa malu Iesu Keriso le file mua le atua. Le fia o Iesu Keriso a le mawhtanga sili ma le anganga pa ia. Lo mātou tamai o langi. Ia pa ia lo suafa. Ia o mai lo malo. Ia whaia lo finangalo la langi pe whaia langi. Ia efo. Te mātou le aso nei o mātou mea ai tau ma le aso. Ia efa mangalo ia te mātou ia mātou wangsana. Pe o na mātou foi o na mātou whaamanga no inatu I e wanga leanga mai a te I mātou. Aua foi e teita ina I mātou I whaososo. Ai e la vea ia I mātou ai lea. Wa e o le malo, male. A toa marvi inga e whaamau lava. Amen. If you are parked in front of the mechanic shop next door, you need to move, or otherwise they're going to dismantle your car and swap the parts with you're going to be towed if you don't move your vehicle now. Whaiole paka lo sai luma le whalengsinia le luma I, pa mole ave ese lau tā vale, ia ele lava le tau o le tonga le sui ai lau tā vale pe a tau nei whamulmon. Whaftai whale.
O le feta lai mai lo tātou tua e ale ana fionga tusia le tai au. O le tātou tusi whaitau, le soni mumua, o mai le whenga inga mumua, po le whenga inga tuai. Tusia i sa iolo mtau pue 5 sumal wha, o te whaitawina mai le whai mumua e whangata le whai upe tolu. Le olu tala o le mtau pu, o le manuia e maua e tangata o le tua. Ia pese o e nā le whawhine pā sa le whanau. Ia leo tele, ma ia langa fia o e sa le whaatinga. Awa o sili ona tō tele o le whanau o le nofufua. I le whanau o le nofutane ua whetalai ma ia Iova. Ia whalau tele le mea e tuai lo whale ie. Ia whalo ina ie pui o mea e te nofo ai. Aua e te whaititia, ia whao omina au maia, ma ia marolosi au whao. Aua e te osofia le tuapa i le tūtau matau, ma le tūtau anga vale. O lau whanau foi, mō lātou tofi nu ese, e ai nā foi e lātou o ai tūfua. Le tātou le soni e lua, mai le whengainga lua po le whengainga fau. Evangelia Jesu Keriso, pape ona tūsia e mātaio. O lona matau pe lua se fulma le 5, o te whaitawina le whaiu pe lua se maltasi, e whaangata mai le whaiu pe lua se maltolu. Whaafonga mai e le toi wheta lai mai o lo tātua li i. Whaiatua i lea, o lona atali i a teia. O le leia, le au auna leie, ma le whamaoni. O e whamaoni nei me i titi, au te tōwhia o e pule i me tele. I nā uru whale mai ai le fia o lo oli. O saufo i le na iei tāleni e lua, o whape mai. Lele ie, na e tuina mai a te o tāleni e lua, whautau o mawai si tāleni e lua. O na whaiatu lea, o lona ali i a teia. Ua le leia le au auna le leie ma le whamaoni. Ua e whamaoni nei mei titi, au te tōwhia o e pule i me tele, i nā uru whale maia i le fia o lo ole. Whamalamalama ma whaapula tili le ngāngo le tua, ana whionga o tātu whaalongolongo iei o whaitawina, me i tumau ia tia le viinga, le whaamanu ma le whanetanga, ne i o i le whaavavau lava. Amen. Ua tātou o mai le tasi vaenga tāua o le sauninga nei, o le taimi o tātou mōli mau. A whai e leo pipi i eilo ingoa i le melea. Sit down and stay down. Tā mole. Mai ale mōli mau o whale o lū, so o mai ma le pese Ponson B Tribute. So o mai lea ma le mōli mau o Galuvao Taua'aletoa so ai lea ma le pese a ainga. Tasi ale mori mau whao popo le asol nei, o le tamā malolo manumalo ia limu, e tusai ma le mawhitanga ma le atali. A mai ana, o na so mai lea ma le slideshow, taualunga le mori mau le whaifi au, o mai mori mau le so. Ma lo whaanoalo, ia ua tatala le avanoa tātou mori mau. Kale uru. O te tūlai, ma le awa ma le mingao, se ia o wai whātulau i pa ia, sa wao e tia mai. Lau sunga i le taitai o le sauninga, lau whionga i le tamāsea, o le presenesili o le auso, whioi o le tala le lei. E alai au ona te tofi a le atua.
Ke pa ia le matanga luenga. Pele i ona tūlanga whātu. Whāpea Samoa potu i ona tupu maonai e. Le mamalu le nei sauninga. Tūlau na lava. Ai se I tau mawhai atu se molimau a wale ma mawhitanga. Ma le sa pele I le loto ma le anganga. O te whamalulu atu foi, pea alu lau molimau a whaperitania pe whaapiti atu foi langa ele piko piki a Galuvao. Ia e ao ana motu pā o silafia o lo ingoa o whaleulu ane. O le whaia ma le fisota inga o maua ma lo langi nei. Tatia ia pa ia Mount Sofa. E cousins le grandfather lo langi ma lo grandfather o toa o Kopelangi matoa. O le tinala lo langi. Sa whiola whaatasi ma lo tina toreka. Sa whailawa mausoa o whiola I nei. Ma lo lotu whaatasi I Ponsonby. E se le ma whanawhana o le mamawhtanga malangi. If you know my face, if you've seen me around, I've been a tail following Langi around for 37 years. I've been so blessed to be raised by such a fierce and strong man, a staunch one too. I have so many stories and stuff that I want to share about my relationship with Langi. I have written something that I think is special to Langi. I wanted to break my molimau up in 3 parts: his faith, his family, and his service, because I believe that that's what Langi was, and that's exactly how he lived his life. Langi was a devoted man of faith whose love for the church remained constant throughout his life. He always spoke with great pride about where his journey began at Central Mission, and later the transition to Ponsonby Road, where it became Ponsonby Methodist Church. I always treasured listening to Langi's stories of those glory days at Ponsonby. He would often say that nothing could compare to the days under Reverend Ioane's leadership. Those years were more than just cherished memories for Langi. They were the foundation upon which his character, his faith, and leadership were built. The values he learned, the relationships he formed, and the service he gave during that time shaped him into the respected leader, mentor, and servant of God that so many have come to know and love. Langi always, and I'm going to say this with my chest, he always acknowledged the pioneers of Ponsonby. Many of them are no longer here today, the likes of Whangāfua, Kua'au, Folasa, and many more. O Poutuia, sa whawhailele ai, le tamalea. Like Papatoetoe mentioned at the family service, Langi has served many whaiwhiao: Sewala, Yohange, Paulo Eriko, Jacopo, Papatoetoe, and also Paulo that's currently here today. Throughout these years, he grew such a close connection with all the different generations that have come and been through our Ponsonby doors. The band of the hand, the stupid 5, Ponsonby Royals, the boys, the fly girls, PQs, the Usos, the YGs, the SOLs, and PMC. Langi was well respected at church, and he wasn't always so forthcoming with welcoming anybody on Ponsonby soil. If you know, you know.
Langi also loved to joke about the boys who married our ops, you know, like Frank and Alafia. And there's another one who's trying to leave us soon too, Marita. She's trying to go be part of the Timu version of PMC, but you know, koe kiki fo'i mahulu, le kambalea I pēmiua. Skenge leo peki. Never gonna happen under my watch. He's not here anymore, so I was able to do that one joke about her. Rest in peace, Becky. Langi was the go-to at church for anything and everything. Ole tangata sa wha moe moe. Hei le tele o tāpenanga, ole au loto, I so se mea e whai. I have a funny story. Reverend Papatoetoe is the only one that calls Langi Lani. And there was one time when he was still our whewhiao a few years back, me and Langi he was living at Liverpool at the time. And Papatoetoe sent a message to him. At the time, Mina and Alafia were our youth leaders. And Papatoetoe was saying to him something along the lines of, Hi Lani, can you please tell the youth leaders to get the youth together? You know, that there was something going on at church. Anyway, Langi thought he was so slick, and he went to forward the message to Alafia and Mina, but he added in his own message in there too. And you know, he writes, so it's got Papatoetoe's message, and then he writes down, in other words, Rev said, get your you know what, and get the youth down to church. A couple of minutes later, I'm sitting there, and he's like, oh my gosh. I'm like, oh, what happened? He's like, Papatoetoe texts me, thanks, Lani. There were some colourful words in there, you know. Very colourful words, I'm sure Papatoetoe will never forget. And you know, that was Langi's sense of humour. I just want to acknowledge everybody that's come from afar, from Australia, all over New Zealand. Thank you for coming to celebrate Langi's life. Majority of you that are here today, I know this is the plug through church. You know, and Ponsonby is very dear to his heart. I am so grateful that I was able to share a lot of memories at church. You know, and sorry. I told Lama I wasn't going to cry. But I can tell that Langi's life, seeing you guys all here, gather this week to celebrate Langi is a testament of his service, his loyalty, and his loyalty to this church. Langi's the only one in his generation that's still there today. And I know, having choir with Lily and A for this week at Langi's family home, that's exactly what he would have wanted. Thank you to all the boys and all the girls. You know who you are. Whawhataile tuangane, whawhataile uso, yalo Langi. Thank you to all the Richmond Rovers that have come to show love for Langi. If you know Langi, my son, my second eldest, his name is Richmond Stanford Rolani. And I told Langi, you know, I want to name my son after you. But because Richmond won the 100 years that year, he was born 2 weeks after. And he named this boy after the club. And that's how hearty he is, you know, about this club. So thank you, Richmond Rovers,
I don't know, Langi told me that he was a year late, that the Warriors were going to pick him, but he came a bit too late. I don't know if that's true or not. I hope, if you're here from Richmond today, I hope you know how much, man, he represented that club. He tried to recruit all our church boys, even the younger ones, you know, to come, and some of them have gone to Marist, I don't know why. And we only have Lazarus that's still loyal to his Uncle Langi's club right now, so thank you, Richmond Rovers. I just want to mention the Richmond Usos, the Elites. Thank you for being here to celebrate Langi's life. I just want to, I'm sorry if my Mulimo is taking too long. There's so many stories that I want to share. But I just want to acknowledge how much Langi meant to my father's family. He was my mom's belly before any of us were here. And I know that that is the reason why my mafganga with Langi is the way it is, or it was, because I saw the way my mom loved on him. And I always cherished that. I always cherished that. I've been spoiled my whole life from this man. So have my kids. You know, me and my kids are very blessed to be loved, protected by you, Langi. Thank you for Papatoetoe, I lo tautua, sa te tau na whai ingoa oi tautua. I wish alunga bebe called you tautua, because that's the life that you lived. You served your church, you served your family, and you served this community to the fullest. And the day before Mother's Day, I get a phone call from Langi, but that was the first time I hadn't heard from him in about 3 or 4 days. I was in Melbourne at the time, and he calls me and tells me that he's in hospital. You know, he couldn't say my name properly, so I knew something was up. And he tells me that, you know, he's not sure what's going on. And so I was very worried, because 16 years ago, I got the same phone call the day before Mother's Day, and his mum was still with us. But this time, Langi was in ICU. Langi's been in ICU three times, twice here in Auckland and once with me in Melbourne. Something in my heart knew this time was different. And so I told Mose, you know, I need to go home. And my poor kids and Mose, they were preparing lunch, you know, for me for the next day. Anyway, I got on a flight and I came home. We spent some time together with Langi. And for those of you that don't know, Langi's had, for 16 years, he's had a heart condition and also kidney failure. So he fought for 16 years, and 3 other times before he went into hospital this last time, the doctors kept telling us, you know, get your family in and say goodbye, but
you know, he esele koa le loko le kamalea. He fought to the very end. A week after, you know, we got the news from the doctors to tell us that Langi will be transitioning into some cool care, and I've never seen Langi cry so much. He's so staunch, but I've never ever seen him cry. He sat and looked out the window for a good 2 hours or a bit longer, and we said nothing. It was just silence in the room. And I asked him, "Are you okay? You know, do you want to call your sisters?" He just shook his head. You know, he's like, nah, I'm going to be all right. You know, I'm going to fight this. I said, "Okay, that's good." You know, I let him just process it for the day. And I text Gilessa to let her know. Just let her know that, you know, I know it's important for Langi, for it to come from Langi, that these girls need to know, because he always hides his sickness from his siblings. He always tells them, I'm all right, but he's not. Anyway, I don't want to go into too much detail, or else I'm going to cry, but I got to joke with Langi about this whole thing that was happening. You know, we knew his time was coming, and I said to him, "Are you okay, bro?" He's like, "You know what? Just going to wait for the Grim Reaper to come and take me." I said, "Oh, at least you know where you're going, bro. You're going down." He said, nah, I'm a whailaonga now. I'm going up. You know, I've told that story to Gengi and them, and we just laughed. You know, everyone knows the kind of jokes that Langi had. And even then, when his time was coming, he laughed through it all. He laughed through it all, and I want to thank you, Langi. Thank you for raising me. Thank you for loving me and my kids. Elengalo. Before I finish my molimau, I just want to acknowledge my nieces, Jordan and Bito. Thank you for helping Auntie take care of Uncle in his last few days. Jordan, you'll always be different to Uncle Langi. He loved you very much. Galuvao, Gilessa, Kupalangi, Becca, Maftana, Melissa. Thank you. Thank you for sharing your brother with me and my kids. Thank you for letting me do this last thing that he wanted. I'll never forget this past month with you guys. I'll always be grateful for all the love and the support that you guys showed us while I was taking care of Langi. To my only brother and my sisters, Kolika, Ngava and Tina. You guys know my heart. Whafkaele whaius, whafkaele koa lofa, ia Galuvao. Thank you guys for doing this together for Langi. Gali and Galuvao's kids, Lama, Gengi, I love you guys, and I hope you guys know that we did this together for all of us.
Langi, ia manuia no malanga. Ai lei o mai le tribute a le Ponsonby refugees. O te wala au atu, sia o tuangane, malo uso. E o mai pisosoani, sei, toi uso tasia sa o pese. Mala o pele. Sorry. Come right now, it's taking long.
Yesu. Saunanga mali mau matango fie ai wala o tuloa le tato o foi pese lea ia tula i mai loa fa mole tou sao. Today will be good. We don't have a lot of time waiting around for you.
Whai o le mana na ia i o pese o le oti o Galuvao. Waka whio ki fo ika ia le maa ngai o pese. Tā pena mai le mo le mau a Galuvao Tiresa, so mai tua ma le pese pa i o ai nganua whawhatai. Pamolmole la o fiu marcia. Pe mo se lo minuti o soletit. Hi everyone, I'm Lisa. I'm Langi's sister. I am the youngest of Galuvao Arona and Lupepe's children. I just want to give thanks to my brother Langi for everything he's done for me and my family. He is the definition of what a big brother really is, in both the good and bad, but not only to me, but to everyone around him, whether you were family or not. Langi had such a big heart. He loved his church, his boys, and his family. He is caring, funny, and a lot would say very intimidating, because out of all my brothers, he was the scary one. I'd be scared to tell Langi anything, scared to disappoint him, because it will usually be followed by him giving me the cold shoulder or silent treatment until he'll text me and ask if I have a spare $20. Then if I give it, he'll be my friend again. My brother and I didn't agree on a lot of things, whether it be the way I raise my kids, to the way I treat my partner, or just me being whiapoko and not listening to him. But I know that he was only looking out for me and what was best for me and my family. So when Langi found out my partner was the son to an old Richmond friend of his, he asked why I didn't tell him. I said I was sorry the news got to him before I could. But his exact words was, if Jared is anything like his dad, Dwight, then I will be happy. Well, Jared's not quite there yet, but he's getting there. Knowing Langi was surprised the day Jared had asked to meet with him to ask for his blessing in my hand in marriage, that's when I knew Langi had accepted who I had brought home into me and my girls' lives. Because when it comes to the girls in this family and bringing new partners around, if you know, you know, this man was a very hard man to please. But I thank you, Langi, for being there for me at the times I needed you and for loving me, my girls, and Jared the way you did. You weren't the affectionate type, but that day you said, I love you. That will forever replay in my mind, and I love you too. To my little sister Lu, you are Langi's pride and joy. Witnessing the love he has for you and growing up with you to see it is my best memories with him. Because Langi had no kids of his own, you were the closest thing to a daughter he had. And because of that, I got into a lot of trouble from Langi because of you. Yes, this girl got me into a lot of trouble. The things me and Lou would do together, and he would find out later, I would get the lectures of who told you to go there, don't do that again. And it would just go on. And yeah, even though it was always Lou's ideas that would get me into trouble, I would tell Langi, yeah, okay, and not throw his girl under the bus up until today. Sorry, cuz. I thank you, Lou, for everything you've done for Langi and for being here by his side these past few weeks, from when he was in hospital to when he went home and to when he took his last breath. I won't go too deep into that, but we all know your heart and how much he meant to you
and how much you mean to him. On that note, I just want to give thanks to all our brothers and sisters from our mum and dad's side, to all families from both sides, our nieces and nephews and church family. Thank you all for being there with Langi and for being there for us. And thank you to everyone that's here today in celebrating our brother's life. You are so loved, Langi, and I will truly miss you. You were always a man on time for things, and I was hoping you'd pull through this time because you were meant to walk me down that aisle. But now I'm stuck with Kopelangi and Mafkanga, so I'll definitely be late to my own wedding because of those two. But I love you, brother. You will forever be in my heart. Manuel o Malanga. Lo wanga ngai, ia e whamanu atu ia Iova. O mea fo'i o I te tonu ia te au, ia whamanu I lona sawapa pa ia. Lo wanga ngai, ia e whamanu atu ia Iova, awa fo'i ne ingalu se mea tasi o ana mea alofa. E mua ona o whata alofa, mwhatulo I le pa ia, mawalunga o wao fia. Susu lau sunga I le taitai o le sauninga, laua fionga le sea, whaapea lo au waa. Le fionga le presitene whaatinao le sinoti, ai mai se le au whainga luenga tutofia le atua, ma o taufa le tua. Whaatalofa le matanga luenga mai tai au mua, o le matanga luenga e pele le tuanga nelea. Ona tu te tele mai maunga, tele sa ia o I maunga iti. A whiwhia o le paia o a inga na lua. A whia o tuia vii ma le uso alii. Susu va alai ma le ta auso, whaapea le mapu. A lala tai whale ulu, ma le lautina lau le lei. A lala tai foi, le whale lua ma sale au mua. A whiwhia o le a inga sa pesta ma le mapu. A lala tai le whale iwa ma le mamalu ia matautu. Ai mai se le mawalunga I wo mamamai, I wo mamai a le tuangane. O lo tau wafifi o mai, susu mai, sosopo mai, tala mai o au, wa mawalunga mamatango fie ai. Le toi sauninga o le afionga I a Taua'aletoa. Le tau whae a Galuvao Rolani Galuvao. Ai o te whaamalu luma o whatulau I pa ia o a inga na lua, o le a o whaongaina le ingoa o lo langi na mātou mafuta ma wala awai. E pupu la wala o moni maula o fionga de sea, o leo ua tele ina kawa ele vaenga leo whale o luma lisa, nisi o mea sa o fia tautala iai. Ma o fitau I leia wa o tu la fono ia a le a fionga de sea. A whai wa umana tau atu e lesi vaenga. A wala tue sa fwoi o to rewind, ma koe repeat. So, o le a o oto o na o nai mea. Ile I o iei whaso al vaenga lea. O telefo I moli maua na po. Tau whalongolong. So, tātou whalongolongo ma o tau whafonga. I vi inga o le tuangane. Iona winga, maana mea sa whai. E ina ne I whaoa e Galuvao, le vi inga o le atua. O le vi inga e fo I le atua. O ia e ona le malosi, ma le ola, na fua ina I le tamalea. Na tautua ai ona a inga, ma tautua ai lana lotu e pele I lona loto. O lo langi, o le ulu matua lea o le whanau I toa ono. Ala, a Galuvao arona Galuvao, malupepe Kopelani. Lona lua ai lea wa nei, o lo ingoa ia o tiresa Galuvao. Lona tolu tuangane ia Kopelani,
lona whale uso ia Rebecca, lona 5 le tuangana ia mawhitanga ia male uso la ititi lea na umatu nei o Lisa. O lona o langa o oina, na amata mai ile primary school I Grey Lynn. O na saso ai lea male intermediate, G-VAI intermediate. O na whaai uai lea I Mount Albert Grammar. Ia o lona o langa taalo le sa ta ue le uso le titi alu, ia sa taalo ile Rugby League le au lea Richmond Rovers. O niona tofi le lotu. Waleva o na ia tau aveina le tofi lea o le prestene le au talvo. O le maua ai o te loa lava na tele a tau sanga sa ia tau aveina ai o taiminei lea ua tau aveina e le fionga ia tong whau. E la vea fo il committee o Metotino po le property committee e ale matanga luenga. Ia malona tofi whaila unga I le matanga luenga ma le sinoti lea I le taiminei. Ia. O le asata ue lu le leva ona mai o se matatuangane. Sa o le lava. O se tangata o le matua mai lava. Ai lava whapea le matua matanga luenga e whialua I mai au se tangata e malosi. Ai le ai. A ufika e ai peo te fuafuaina. O masalo wa ova atu I le luas fulu tau sanga po lata fo le toros fulu. Awa o le taimi mua na ta oto ai le li le falmai o le soi fosi o tina le soi fosi o matu tina o vala au mai fo mai o te fa ma vai fa pena ia e ona maliu le o le matu tina le lua fes fu matas o taimi mua na ia le ala e o te sawa te fa pe o over my lost fulu maliu se o matu tama lua fes fu malfa ai le uineila na sunga, taimtonu lava lea o la esa wa luatu I tia vea e whailona Taua'aletoa. O whalong mai ana pōta o se o tamalea o whaapito le mātou toe foi I Ponson Bay, e ngāna lue, sao, wangalo I tau wa enga lea. Sa mātou o au malo to o lua malo whanau sa mātou ngāna lue St. Paul's. O Tara. O vai taimi o le tausimtanga luenga ia whaiva. Ai ona wa mali uma o mātou mātua. Ai tatoe ai loa le tuangane. Na o I loa lava lona loto. O le lotu lava. E whai mai lava ia o le lotu. O le ana o whai elwha inga, o le a mātou tue whai mai Ponson Bay. E tahu ave lua o le manga luenga. O te whiso soani I ai. A wā o le tama e le esito a lua ma se whānau. Ia, o lo rangi. O le ale aise si e whaso e sae la telefoni. E text mai lava Rolani o mea lotu. O te alofa I le whafonga le o sia mātou matanga luenga. Le whitalenga I atu I loma. Awa, e whai mātou sauninga I lasa. O na tula I leo tu I loma whai fulanga. O le mea, o pokalame o nava yaso. O le fwe la sa o lotu, o le fwe lotu ia, le mati whaanongolonga umai ai. Ai pe taiane, pe whaalua, pe whaatolo na teksa tulo langi nava yaso, mana tua le melea, va ai le mele na whaapea. A ole, e uma whaila na fola ai tuiloma. Ai tui whaasau whaila I o le reminder tuiloma. I lunga le page ale matanga luenga le, o whamanatu. E le mari e lava lo lang, e pe lava, o le futa whaita wai le page, o lo fa Samoa mai foi le fofonga le matanga luenga e le fa Spaniolo mai pe ai le mari la e te tau lava
Ona toe whai mai fo ine ana ia text. Wha amanatu mai. Ai, wa o tā ua I tuhuia. Awa, o nai mea iti o le a o misia. O lana ngaruenga lea sa whai ia te au. I loo vai vai ma loo whatau waa. O le whaamanatu. O le whautua. O le ote I o tangata sole. O le matua ote a. E whioro le ote si o matua tina le ote a lea. E le wa ai lolo langi ia te au lotu vili atu. Latu le ote ngia. Ia ai ona ia winga. O le a o misia. Wai whai mai lava ia. O lana matanga luenga. A wane I tuai. Whai le mea lea. A o woia tfo I le sawi ma uta momu ia. Ati leina la unga mai. Le sea o ngā wau mea nei whai le mōle taulanga pe a e whapena. So anga te talo. So anga na pongi e fisosohani mai le li ia te oe. Ia atonu ua lava le mole mau. Ai o nai au whaafia nai whaaftai ia te fia au le uma rev a mole lava. O lau whaaftai mua o le whaaftai I le whionga ni sea. Ma le tina o le whaasinoti. Whaaftai le luanga luenga sa whai le tuangane. Sa lua si atu I le whale mai o taimi o ona ti ngā. Le ngata fo I leo o taimi fo in tea mai eitua. E le I malo lava le luanga luenga. Whaaftai tele. Whaaftai le pa ia o lana matanga luenga pele. O le amisia lava ia e le mawhatanga ma le matanga luenga. Whaaftai mo te talo. Whaaftai mo tautaro sanga mo lia. A o whia ngai le tuangane maona ti ngā. Whaftail pa ia o ainga na lua. Ainga si o mātou ta māma ia vau. Ainga sa Galuvao. Whapea fwoi ainga si o mātou tina mai ti a vea. Hau sa tuia vi whapea ainga si o tina mai whaalalo. Whaftai tele. Le tau alo lofa I le tuangane. Le wa umana whai e lulu whaftai. Iana wo mai masani la tau malanga mai fafo. Manisi tu o New Zealand whaftai tele le tau alofa. Le tau alofa moni ia lo langi. Whaftai whai uso. Whaftai whai tuangane. Whaftai na ia uso ma tuangane. Le ngatai lea o na yo cousins uma from both sides. Ainga si o te mama, ainga uma le tina, nieces and nephews. E fia moli foi la whaftai. I le vaenga lea sa o whaingoina o nurses alo langi. O nai teine ia manai tuangane ia sa whiangai mai ia I una vai aso muli. O vai aso na sa whaingata. Na I uso ia e a Taua'aletoa toreka a tina le anava moe utanga le lei. Whapea fo e nai tuangane ia basia alfia. Sengi, taefu. Ia mai lato umalava sa fisosohani I ona toi taimi. Whaaftai tele, le tau alofa moni, le tuangane. Ona tau muli ai leo sa whaaftai. I le usala I titi le ia whale ulu.
te iloa lava le loto ngane o oe. E tele lava taimi sa mātalu sa noa lava maua ia i le whalmai. E whai mai lava. Wa iloa le teine lea o lo fatu. Malana whanau. Sa au whai atu iai o leo te iloa. Au e te popole. Whaftai tele lu ilo o lo whamaoni a lo langi. Taimi umata tala no ai o te whisili atu lava ia te oe. Pole a whape whea mose manaita maiti o lo tu ua i Australia. Ai e whapea mai lava ia te au. O lo okay. I le ngalo le alofa. Na avelo langi i le whale mai. I le asto nai. Ai e taunu mai i le waweao na so ai. Lea lava i te le itoe alu ese. Whaftai tele lu. Ia. O te masalo o lava lea mo le maa. Ia Maria telele. Toi sauninga le tuangane. Swafo Yesu. Whaftai. Kaile moli mau se ngai ngā le rio ainga. Galuvao moli mau matango fie. Ale ava no nei o le langi pesea. Pa ira ainga lua. Su mai loa e lani tato pesi.
tāpena mai le tātou slide show, ala atu le avanoa le tamāmalolo manmalo, tāpena mai le tātou slide show whamole, o le tasi le tātou taimi, ia I le whanutanu o maua lo tātou avanoa, ia limu sumai mola muli maua, tāpena mai tātou slide show whamole. O le whetalainga ia whanai o a malotia maota malawa o sa le pisa o sa pa o. O sa fo I fale, o sa fo. A le whetalainga ia martautia malana mai moanga a e tūla I tūlau. A e uwhafo tūlau. O leo te matautia whatūlau o tua I lau a whiongalsea, teitai o le tātou tapo inga. Maise pa ia lau whainga ruenga ngā rue, tū whaletua, pa ia a inga lua, a inga mtapau, whaleseo whaleporu, whaletua mtausi o ialo mwhanau, e maise le loa loa le tapo inga. O te soli tū inai lo tau pa ia mo lo tau mamalu. A o sina wha popo lawa o talitonu, o ano whale sa tu ia maa, mo ni mau. Ma le tātou sauninga whale ainga o mai le nei asu. Wa le vano o mawhau po whea whai eise moni mau. Peitai. O no le tātou taimi uti pe o no tau whafo. Ai, la oto atu nei vaenga tā ua. A wai atu le soifua o whamaru rua tulawa Galuvao ma Taua'aletoa la arua lautala whaongale suafa Rolani. O leo te wai atu le soifua mai o Rolani. I mele taimino taunu mai Samoa. Whatoa whātau sanga o Rolani. O taunu mai o lai alo tāpua I mana I ona mātua arona manu pepe Sendo Mise. Ia, ta siiwa whitolu taunu mai amitua nai malina. O na tau wha māpopo mai leo Samoa o eolo ngā rurue le te hahi ue te riana po le kalesi Metotisi ni sila. Lea na āfuafua le sinoti. I le tuputupu ae lao Rolani. E se ala wai. E leo se tangata e tali se upu. Po se tangata e tala noa. E nā le ata mawhai mea mana o whai. E usi tai tina mata mama tutua. Pe au tō whaafonga mai lau tala. Ia. Le taimi tonu ana le matua le usi tai al tupulanga lea mātou nai tō ina malo mātua. Au te vaai ai a Rolani. A whai mai le lo matua se mea mātu whai le whai. Ai whai e Rolani. E le mawhai na ngalo. E alu toso mai le vekiumu leo mkuka. E toso atu le ho. Ia au le ho tuai aso ia e le pe o le ho lalo ia i nei ua te le. Wa uma fofa, wa le lope fa feo na fa matala winga. Ona uma natu le pa ia ai ngalua ma le tātou mafutanga. O Rolani, o le tia lele madie. O le tia lele madie. Wa utou masani le upule le tangatia. E to uru uma lumai, ai ale tia e mi foa ma maua, o lau whaatusa nai a Rolani. Lua, o Rolani, o le pāsina e le whafuruina. Ia ua masani le au whaiwhaiva le winga le upuna.
Se o tau sila ma tātou wawai. Mai Australia, me le pone Sydney, Brisbane, a o tafa e fia o le nei atunu. Lea ua mai uo mai e masan. Ai sea, o le pasina e le tau whaafuina, e le tau whaailoa nan whaanonga oso. Se amu ia. Tātou au whai pese rea sa nai wō, oso mutu o wawhine Rolani. Ia avea i tātou matia lele malie e pei o Rolani. Ia avea i tātou mapāsina i le whaafuruina pei o Rolani. O lea o whetalai ai lonu tai. A whaalongo mo whaalongo teimi o whaatautoria. E se le malosi o lona loto. E lea i se whaavaivai lau tau si maa. Tina le whea ngai le apuru i tō whanga ma le whalaifu. E le popole. Ai whaatuatua i lona matai. Ai uoa i lona taimi. Wau taimi pe ia fon si fio tātou uma ele ia se si ele e alo i tātou te oa le ala le ia alofangia tātou maftanga e mesi foi a ingarua e ia foi tau masani poto al tau taia le atoa i alonsa o le ase upu o Rolani, o le tauta mali i sau tō whāwhonga. Au sa nā mio o le tauta mali i lau tō sisira. O le tangi le pūmate e wha mole mole, mali lio tō whina ngalo wha mā ngalo le uso. Whamangaro la wau. Mai se foi la ua whionga ta marsinoti. Ma le tina arsinoti. Lau tō maftanga. O le ase upu o rafu o le tautamali i lau whaurua whafonga. A se a mio fo ua pāo papa. Iau rua whina ngalo mari lie. Fa mangalo Rolani. Fa uru fale atu le manuia o saunia lon matai. Fa tali mai ai mo tātou o lo tā pena atu. Ia manuia lava le tā poenga. Rolani, manuia lau malanga anu ma le fia. O le a mātou sa iri atu foi. I le ala lea ua e whaari mai mo mātou. I le suafo Iesu. Amene. We're ready Lord tātou slideshow ia o teimi nei whamon mole ai moli whaftai mamalolo mole mau matalofie
mori mau whaopopo. Mo lawa le tauranga pese tai o mua. Loto ua malie. E le ngata o le matanga luenga, a o I maua I le whiau ma le ngā luenga, ua inu malie. Paua leo le aso sāna mali wai, o le valu whāvalu o le taimilea na te tangi eila o telefoni. Awa o sauni le lotu. E tali atu ai whatalofa atu, whatalofa mai seve, na ona umana ma whatalofa le langona lo ma se leo seve o na o tangi. No manatu awa o ma le soifua o Galuvao, na ufai atu lea ia seve o le lei, o le awa luatu. O te taunu atu, o lo ola pea Galuvao. O musu loa I ona talinga ma ufai atu Galuvao ta pena I alu. Au mea ia e lua alu male oli alu male fia a o ani mea o mamafa I le mafau o ota whatawhea whai le lotu. O utui ona taftafa mau ulona lima o whai atu ia se iuli ma seve whamolmole langi mai le pese lima sfu malfa. Uso le mātou pese whai le tatalo a mene le lotu ma a mene atua ia ma le ola o Galuvao. Alu lava tapena. Ina ua whalongo ua malie lana whaifeau. Ua malia lana matanga luenga, ua wha malia ina fina ngalo a inga ngalua, a lea ua langi pesa. Lava lea, wha matalai nai, mōli mau o le tamalea. Ai le nei anu tangata. Wha pea ta ito Mohamed Ali le wa mai to teu nei New Zealand. Amazing. Amazing. Mulinga le se tuo se maloi se whaifeau. O se seo se sinoti. Le fetu leni mai o le nei ano, lava lea e whaima mōli mau. Isaia lima sumal wha, whai poe lua, o le matua o le launga. Ia wha umi ina au maia, ma ia malo losi au whao. Ia wha umi ina au maia, ma ia malo losi au whao. O le launga whato wha ia Galuvao. Ao se tau lui mo I tātou. Wao ngā fo I le oti o Galuvao. Wa e toi ulu whale eisi whalsa. O Israelu o le nuu whetalolo ai. E whetalolo ai o na tangata. O tangata e au mau I whale ie. O whale e letu mau. A whātū nei sisifo. O tae au, ai le inga ngai fo le labo toi si whātū I sasa e. O le masani lea a lea itu ai ngā tangata. Ai lua mea whainga luenga tāua o lo tau mai e Isaia. E whaalango iai le mausali. Wha moe iai le saunga le mua o le whale ia. Mua o le maia. E vavea. Le lau wha maka osi ai alu o e whale valu masaka. Wha whaalifu le lei. O le maia. E le aise whale ie le mawhai o na whātū e au noa mani o na maia. A wai le aise sengo le whale ie ma le paluni pe a umo na wheula a le aise ma noa e no noa ai. E pasi. E toi umama ia I whafole e ana I whalongo lea, e pasi. E whape nā le whale ie. Pe a le ai ni o na maia. E tu sa foi pe iai lo na pou e tuai. Ai a le ai se maia.
e pei au le paluni e pasi. E tā ua tele ngā ruenga le maia. Malana au nanga e whai le whale ie. O le maia, e wha moe moe iai le whalo ina o le whale ie. Ia sao le lei lana tū, ma ia maa lana tū, ma ia maa losi lana tū. O le maia, nā te toso ina ma whalo ina le whale ie. Ia aua nei lo, a wā alo. Whai ngō fia leo na nofo ai le vai ma so sofa ai le whale ie. E le lei le pou, e tū i to tono le whale ie ma manu ai. A o le maia, e whaatimu i le ao, e whaatimu i le pō, e whaala i le ao, e whetongia i le matangi, i le pō ma le ao. E iai le teimi e palo ai le maia, ma motusi ai le maia, ma uma ai lona ao ngā. E ale tama lea, e anga Galuvao. Ma tā utu ma sale au mua, tā sile maia malosi, na whalo ai le whale ia o tai au mua. Tā sile maia na whamoe moe iai, na te toso ina ia mau le whale ia, e malu ai le whaiwhiau, e malu ai le matanga ruenga, e malu ai sinoti Samoa ma le kalisia. Tā lo whae, le maia ma tā utu ma sale au mua, sa whaatimu whaala, whetongia i matangi, ua pala. Ua umalona o ngā. Le maia sa taofi ai pito ie. Ua tau wau ngā ina lona sao. Ua tau wau ngā ina lana ngā nuenga sa whai. Lua, ua uma, o le whao. Ia malolosi au whao. E whai foi o le maia, a o le whao. A wā au no le whao. E le aise mea e no noa iai le maia. Maula ngā ruenga le maia. A e le aise whao e taula iai. A e tutu sa le maia ma le whao. O le maia, e toso e wha sao ai le whale. A o le whao e taula iai le maia mo le saunga le mu o le whale ia. Ai le leile maia e le ai palapala. E le leile maia e le ai palapala a o le whao. E sunui le palapala. Ma salo le tolu kuata o le whao. E sunui le lele. Aisa, e tā ofi ai. Ina ia mausa li ma mau le leile whani. Wha moe moe o le whao ia saunga le mu le ainga. Ma ia saunga le mu e no nofo ai. E tutusa la le whao ma le maia, tautua whaatimu, tautua whaala, tautua e maluluina, tautua e whetongia e le matangi ma le wha. E motu le maia, e pala le maia, e lea le whao. E ono pi o le whao, se i o ai no ua lea o ngā o le whao. Galuvao Taua'aletoa, tasi lea whao manosi, na taula ai le whale ia o ntanga luenga i tai o mua. Talo whae! Talo whae. O le whao sa ai pala pala ua le atua ma le ngā luenga. O le whao le ainga sa pesta ma le whale iwa. Sa taula ai le whale ia o ntanga luenga. O le whao manosi, atu ia vii ma le usoli sa taula ai le whale ia sinoti ma le itu maloi au kilani tai nane o le kalisia wa elea wa pala wa uma lona au ngā wa mai a lana whea Galuvao talo whae o le maia sa ta pena i whalewhanga malo ma vau sau ina alu wa ngase lo malosi wa umalau ngā luenga. Whawhetai lo ai pala pala. Whawhetai i lo whaatimu. Whawhetai i lo laina. A o avea oi mamaya malosi. Sa whalo ai lo tātou whale ie. A o se whao anangata.
na taula ile fale ia on tanga luenga tai au mua talo fai wai nei a sui le mai lea wai nei a sui le mai lea wai se fao na te sui le fao fa a moe moe ia ile fale ia o tai au mua ma le tanga luenga fa mai Yesu le au au na le ia ma le fa maoni ulu fale mai ulu fale la ia ile fia o lo amui oe wala au mailo matai o e fatimu fa la ai pala mo le atua malana ngā nguenga pa wale mea o te leo fia ia o e Galuvao wa e o te le isa wā vā a wana ia isa wā vā o le tangi i se o manua o whai atu whawhine au e te tangi e o malona te unga Galuvao tā o talia sea matausi oe e ia ile o tina whai tu lolto ina i lunga le fai fe au lunga le pule laa fai mai le fesilia le fai fe au le matai o le ainga le fa mon mole le matai o i fo ile ingor tato woti se mea le ango le valea eola valea eoti fa au ngalo wola fa au ngalo malosi fai oi mamaya anangata e faloa i se fale ie e nofo i se fai fe au fai se tautua i le atua malana ngalue. Whao ngalo malosi, a vea oi fai ma whao, e taula iai le whale ie, a wā le atua malana ngalue. A e leo le whai i pāsika solo le awal tele. Ma ti ngā i talinga o tangata e nofo i le whale ma le whai. O le whai e so o nā mea e tau te leo le loto. O putu sao, upo e le anu solo muli, a upo le alofa, fai fea ue tumu i le alofa. Mo e, tama whanau Samoa, o loo pūno nou ma ngā lulue le nei atunu. A vea lo wala, lou tala vau nei mau, fai oe ma maia. E whaloa i se whale, e fai e le tautua i le atua. Fai lou malosi, e fai ma whao anangata, e taula ai se whale. Whaatino ai se au onanga i le atua. A waile le Galuvao, na ai pala saulo na li o faa pea lava o na fai. Tatu voi te Galuvao. Ai au ngalo noti, au ngalo na sau, e fai malu i tau mo oe, na e pula mai, mau nei mo ata e au. Amen. On sai mai le mau na teimi, ki mai kako a ki whanga, tau walunga tatu ngaruenga pese tatu wo,
Mai tātou patipati, mo le soifua o le nei au auna, ma lona sao i o tātou ainga, mai tātou uma, tu ula ia e alu ma le loto o malie, ia ilana whiau ma lana ngā luenga. Le a tātou whaiu, i le pese ua saunia mo tātou, a mai alea tātou te angai i le Manukau Memorial Gardens o ina, lango mawaino tātou usonei. Chega, amor.
mātou ngā luenga. Ai pālalau atu ia ia te oe. Mātou tāpena e momoli le tino maliwa le uso nei lona oli o le sanga. E pipi itia e mamawana. Wha mamalu mai o au angalelei ma ia tuma mai. Yo mātou lunga malanga. Lo walofa i le mawai ma le file mua Yesu ke liso. Ma fitanga i whaia pēr malawa nganga pa ia. Nei māso uma. Se yo i le whaavavau e whaavavau lava. Amen. Whamanoa le tonu ai tā pena te sāo Galuvao ia tātou son muli atu i le lona o le sanga. Mai, ole tai
te whātali pēa, se ia e awhio mai, a Yesu e, i le i tula lelei, i le i tula Pia
Yesu Keriso. There is power in the blood of Jesus. There is healing. Hallelujah. Do me a favor, do me a favor. Hold this up on top. Hold this up on top. That way? Yeah. This way. Okay. Now, put them on top of it. Now, so go on. Put the head first. Head first. The big hill. The big one. E whapeo na lofa muti vale o le tamai lana whanau. E whapela vo na lofa muti vale o Iova ie mātatau ia te ia. Whai atuia ie ua loto vai. I au tau whamalolosi. Aua tau te whewhewhe, whau tau lo au tau atua. O le ao mai le tau I masui. O le tau I lava mai le atua. E a fio mai lava o ia ma whaola ia te I tātou. Ao le alofa Iova e mai le vavau lava lea. E o le whavavau ie mā te tau ia te ia. O lana ami o tonu foi. E o le whanau ala tau whanau. Ua walawina nei le anganga. O Galuvao Taua'aletoa e le atua. O le melea. Ia tātou tuina atua I nei lona tino I lona nofanga mau. A ia tātou tuina atu lona nganga I le atua. Ia manatua le whetalainga Iesu I le sātauro. Lo wangangai. O te tuina atu nei lo wanganga I ate oi. Ready? Hold him up. Hold him. Lift. 1, 2, 3. All right. Get him down, but keep him balanced. Slowly. Slowly. Keep him balanced, please. Keep him balanced. Hold it. Keep them. Lovely. Hold it. Feet. More feet. That's us. Keep going. That's us. All the way down. Okay, that's us for now. Thank you. No, hold it. Ua finangalo le atua e ona le mana malava. E walawina le nganga o lo tātou uso nei. O le le. O le lefu I le lefu. O le efu I le efu. O lo mausali lava lo tātou whamoe. E whātuina I le aso e whawawau I la tō uma e woti I a te riso. O le na te liua o tātou tino ua leanga. Ina ia whaia e whātatau I lona mātango fie.
e tusa male mana na te mawhai ai o na whātou i laloina o mea uma i a te ia. No whalongo i le leo mai le langi wa whape mai, amu ia e woti, o e woti o i le li, e a matai nei o na pō, o le lava wa wheta lai mai ai le anganga, ina wa lātou mālolo ia lātou ngā luenga ki ngā, whai upu se tasi o le pese sifu manualu whamon mole, le tamalo matoli o Yesu Kelisto o ia o le toi tu maleola o le fatua tua ia te ia e o la lava e whavavau ua mātou te talo ma le loto whamau lalo ia te oe lo mātou te mai ia e fatuina mai i mātou mai le oti o le angasala i le ola o le ami o tonu ina ia mātou mā lolo ai ia te oe pe ama vai le o langa nei ma ia tau le leia i mātou i o luma. Pe ato e tutu mai lau whanau whātua tua i o luma i le aso ngā taanga. Le tamalo whae, ua mātou wole atu ia te oi nei mea umalawa. E ala atu ia Yesu Keliso, lo mātou o lii, ma lo mātou whaola. Amene. Ia te outou umale manui o le atu o le tamā, ma le alofa o lo tātou o lii o Yesu Keliso. Ma le maftanga, ma le nganga pa ia. Nei, se yo i le whavavau e whavavau lava. Amene. Manuiel malanga Galuvao. Manuiel malanga. Pasoi koia. Paftai mo meuma. Nā tualele ua pauku aku. Le fionga ia Taua'aletoa. Raiga ia Galuvao nunga ngofuanga mau. Karo sia ia mau tongo whanga mau le marone lang. Mangaku lea, pa ia era whainga ruenga velo leo whai mawhonga pa ia o ainga galua. Mako ke warau kwai man whalo alo. Koe stuwaku makala waku le holo sau ia ia whamahe aifu whanga le whamoe moe le so. Koe whapopo whakeringa aiso mako nganga whafkai nga yaso. Warau waku le man whalo alo, pa ia le afia nga yaso. Le sala ese di kala awa le kako mai kasia e o lafo le o pa fo aku le pio se le fo ka vega ya kako fa pega fai dai Dai. Rolani. Oh,
Maua fia foa I fua Olo lava manuia Ina ulu fale mai Ta te whaata si ai Ta te whaata si Oh
Tango fie o ele ali La ei oe ile mama Vi ia oele tupu Vi ia oele tupu Fusia ile malama Le boni sa uasona Ngatetele si ufufonga Ngatetele si ufufonga E ofo ngia oe Bese mai e ofo ngia oe E ilo mai e ofo ngia oe Look matai Ele mavai oia E tu mavava Maile amatanga E oile ngataanga Le atua toluta si paia Tama le alo le ngata Leo na mata uchia Le mamwe na fasia